E yo haray lan hewde ɗoo hannde kadi addangol on kumpite fii ko fewndi kon, hiɗen anndi ko fii o dialogue, e ɗum ko ngal tummbondiral hakkunde laamu ngun Lagine nii e parti politique ji ɗin, société civile, fii no ɓe yewtira fii o transition. Jooni non, les trio, ɗon anndi ari ɓe innayno les quatuor, ɗum ko ɗii coalition ji nayi ɓurɗi semmbude e nder leydi ndin. Jooni non, ɗin nayi ɓurɗi ɗin semmbude, gooto e majji ɓurɗon, e honno, ɓurɗon jolude e majji, ɗum ko o CORED mo kañum e Silla Patrona woni hoore mum, haray ɓe yaltii nder ton. Min non juhaalan. Juhaalan sabu nandema Silla Patrona, ɗon anndi ɗum ko jikku makko gibi law. Ko ɓaari ɓen nayno wonaa yo débat waɗe hoore mum, ko fii ɗum, on tii ɗum tano wolde fii makko. Mais arile non min ko mi habbino ɗon. Annditee affaire janfa kadi ko wanno kon e Kindiya. C'est que ko non quoi, ko doubleur jo. Ko fii ɗum min si lutti e an. Kala ko ɓe kañum Silla Patrona tawa e affaire politique, coalition, maa ɗum alliance ji e ɗuma, mi tawetaake. Parce que ko yimɓe toujours à la dernière minute, ko ɓe sorto. Hay ɗi coalition ji luttuɗi ɗo tati, moƴen juuɗe, ndaaren. Mi alaa non feƴƴude ɗon. Donc, cette rencontre de ce jour, jeudi 24 novembre 2022, comme l'a si bien dit certains, c'est du folklore. Il ne peut pas avoir un véritable dialogue en Guinée, surtout dialogue qui concerne une transition, sans pour autant parler de ces trois grandes coalitions, les trios, à savoir ANAD, RPG Arc-en-Ciel et FNDC politique, parce qu'on a vu la coalition, cette CORED-là est partie. Et moi, rien ne m'a étonné parce que c'est toujours comme ça. On connaît dans le passé. Monsieur Silla Patrona, c'est toujours comme ça. C'est pourquoi on l'appelle le Maradona de la politique guinéenne. Et c'est pas bon. Parce qu'il faut, quand vous êtes dans quelque chose, il faut être dedans. Faut pas faire le petit malin. Si les gens pensent que la politique, c'est l'art de tromper, vous devez arrêter. Parce que quand vous jouez, ça veut dire que vous serez prêt à jouer contre le peuple. Cette rencontre d'aujourd'hui, vous avez vu, les trios ne se sont pas rendus là-bas. Et également, cette faîtière de la société civile, beaucoup d'entre eux aussi ont boudé parce que c'était mal organisé. Il y a un manque de respect, plein de choses. On peut parler d'élection, on peut parler de tout sans parler de ces trois-là. J'ai vu le message d'un monsieur qui a dit, de la même manière qu'on ne peut pas faire germer des graines sans eau, un dialogue ne peut pas se tenir en Guinée sans, moi je dis maintenant le trio, parce que ce n'est plus le quatuor, et particulièrement sans l'ANAD. C'est le message d'un monsieur. Et exactement, c'est une réalité. Koko laaɓi poy. Parce qu'on a vu, il y a eu combien de rencontres depuis l'arrivée de Doumbouya. Ils ne sont pas sincères, ils ne sont pas sérieux avec nous. Ils veulent nous faire perdre le temps. C'est au peuple de se mobiliser, de se lever, de faire face à ces gens-là pour qu'ils accélèrent les choses. Parce qu'ils doivent nous organiser des élections et s'en aller. On ne peut pas accepter que ces gens-là restent ici avec l'allure là jusqu'en 2025. C'est pas possible. Vous pensez que ça sera contre l'opposition ? Vous allez voir, parce que lorsque la souffrance va atteindre son niveau en Guinée, hein, la galère, j'ai peur qu'il y ait la famine, finalement. Et c'est tout le monde qui va payer le prix. Haray, en yii ka tumbondiral maɓɓe ton. Boni Yayi, kanko woni médiateur jo mo CEDEAO on addi on. Hari mo ton. E kadi, ɓe ƴetti kadi coordination ji ɗin. Ɗin non kadi hari no ton. E imamɓe ɓen kan no ton. Au fait, ce n'est plus na dialogue fii no yaltire transition o. Parce que no annda transition, wano ɓe ninta non, C'est à vocation politique, purement et simplement. Hein? Jooni, Premier ministre no jooɗii to innugol kanko wo il faut que les trios acceptent de revenir. Jooni non ɓen no waɗi préalable. Ɓe windi goɗɗum, ɓe jonni ɓe. Ɓe jonna toɓɓe, ko ɓe inna ɓe respectu. Juste anndingol ɗon wonaa soobee ɓe woni. Wonaa soobee ɓe woni, ko pagaye ɓe woni. Ɓe addi ton toɓɓe 13. 13 toɓɓe ko ɓe addi. Fayda toɓɓe e 10 ɗen fof koko humodi affaire élection. Mais so ƴetti piège mo ɓe waɗi on e nder ɗum maɓɓe on, ko ɓe woni ɓaroraade inna kamɓe ɓe doit wonde ɗo. Après encore, ko ɓe waɗi ɗo fof, woni ɗon fof ko bonus. Gila 5 septembre 2021 haa ko fewnɗen ɗo, woni ɗon fof ko cadeau. Ɓuri hitaande ɗum ɗon kontaaka, ko à partir du 1er janvier kamɓe fuɗɗoto. Jooni non, ko ɓe eɓɓi kon non kadi wo ko fii recensement population o. En yewtino ɗum ɗon. Recensement population la Guinée, normalement ko duwa ko 2024. Parce que waɗino 2014. Ko duuɓi 10 kala recensement fii population doit waɗeede. Hiɓe inde kadi o recensement fii e côté civil on ko watta kon. Ko ɗon kadi ɓe tirata fichier électoral on. Ko fii ɗum son calculi ɗo, c'est comme si haaju maɓɓe alaa yo CENI waɗe ngal ɗo, haray ko kañum Mori Konde e groupe makko kun, ko kamɓe ɗon haray okkipoto organise ko élection ji ɗin la Guinée. Jooni non fof no anndi Mori Konde. Fof no anndi miijo honɗum ɓe jogii hannde, kanko e Mamadi Doumbouya e kun clan maɓɓe, Togosun, Idi Amin et tant d'autres. Hiɓe annda Bala Samoura en, Amara Camara en. Hein? Ko kamɓe ɗon on. E woɓɓe ɓe mi wolaali ɗo fii mum. Ɓe tawata fof kadi no anndi. Jooni non, ko honno ɓen organisirta huunde laaɓa? Et pourtant, trio ɓen, trio on no inni. Ɓen ɗon ɓe organisata élection. Il faut que CENI joƴƴine. Il faut que kadi élection waɗoyo ka nder leydi ɗo o. Ko maayo taw hara communauté internationale on ɗumannoto, jooɗoto, supervisa. E hoore ɗum kadi, si élection ji ɗin gasi, résultat ji ɗin koy ɗi hende ɗon. C'est que automatiquement, parce que ko no ɓe jooɗoyi wo, ɓe fuɗɗo ton calcul maɓɓe fenaande, ɓe, "Ah, ɓuytanen oo ɗo, ɓeydanen oo ɗo." Ko ɗon ɓe watta ɓuyta ɓeyda, ɓuyta ɓeyda, haa ɓe naada ton janfa, ɓe hokka problème kadi e leydi ndi. Arten kadi à zéro. Donc, haray o programme maɓɓe, ɓe inni ko ƴetti le 24 novembre ɗo haa le 15 décembre, ɓe waɗa dialogue. Min non e hakkillan, ko honɗum waɗi ɓe naɓi haa le 15 décembre? Ko parce que o anndi mois de décembre kadi toujours ko ni ɓe waɗirta. CEDEAO no droit tumbondirde fii jonnugol décision e ko humodi kon fii durée on. Parce que e contenu ko CEDEAO, ko kañum soori ɓen holli kon CEDEAO e yewtere maɓɓe, CEDEAO on nandi newni ɗum ɗon. Jooni ko à partir de saa'i hombo e ɓen ɗon ƴettata compte fii innugol transition on jooni e fuɗɗinoke, ma o fuɗɗaaki. Mais toujours ko piège ji. On faami? Jooni non ɓe eɓɓi fii no hawrindire ka men on programme CEDEAO ɗon. Fii yo nane oui sont sérieux, ɓe waɗde golle ɗen. On yahi communauté internationale on, woɓɓe maɓɓe ari nder ton, ɗum ko ambassade ɓe ɗuma, mais ɓen fof no anndi. Ɓeeɗa tato, c'est comme si yimɓe tato e nder yimɓe million 10. Hara ɓen ɗon tato, ko ɓe memminaaki o memminaaki. Ko honno innete ɗon julaaɓe yo nodde, jogitiiɓe taaboy, tawata alaa hay 100 000 hoore mananku? Immoto yaha inna ɓen no waawi représentude julaaɓe addayɓe conteneur ji e nder leydi. Soodayɓe ɓuri milliard ji, milliard ji dolle dolle maakiti naada. Tawata économie maɓɓe on ko million, million dollar ji. Ko honno jogitiiɗo économie on kun 100 000 francs wata représentude ɓen ɗon? Ko e parti politique o e yaw koye tonni ni, ɓen ko ko ñaama on ɗaɓɓude. Il ne représente même pas 1% de l'électorat guinéen. On faami? Jooni ɗoo non, hiɗen sabbi anndugol ko honɗum wonta suite on. Est-ce que trio on ɓe artay? Parce que déjà, ɓeeɗa ɓe décidi, le trio, point de revendication ji maɓɓe, ko ɓe inni kon préalable ji ɗin. Toɓɓe ko ɓe duwa, ɓeeɗa laamu ngun duwa ko respectude ɗo e ɓe taweede ka dialogue. Ɓe jaɓaali memuɗen ɗon. Parce que ɓe inni ko il faut que CNRD on holla jawdi mun ndi e mbuuɗi ko ɓe jogii kon. Il faut que ɓe anndina en ko hombo e hombo woni CNRD. Parce que ɗon kadi laaɓa. Il faut que ɓe holla nan warɓe ɓen suka ɓen e nder manifestation ji ɗi. On yii, donc si waɗen toɓɓe fof, e kadi jogaaɓe ɓen ko ɓe accite. Jogaaɓe société civile ma politique, ɓe inni ɓen non kadi ko ma ɓe accite. Il faut quand même yaltuɓe ɓen no ɓe artira hara no newi. Parce que so ɓe miijike memugol ɓe, ɓe huɓɓay problème e leydi ndin. Ko tawata ɗe moƴƴanta hay gooto. Donc, ɗin préalable, jooni non Premier ministre on yeeyi doyi kañum Dumbuya en ton, e clan maɓɓe, togosu wonkun jiiɓude ni leydi ndin. Ɓe jaɓaali respectude ko ɓen no wi'i ko. Hiɓe jooɗi non jooni, ɓe ƴetti communauté internationale on e jama luttuɗo on, faamina, wasay ko ɓee ɗaa woni alaa jaɓude. On yii ambassadeur Amérique on Guinée, mo waɗi sortie, mo waɗi yewtere. O inni yo yimɓe ɓen jaɓu arde, jooɗo yewta. Parce que ɓe waawi gollude tigi tigi o e la Guinée, ko si tawi laamu ari, haray président ar ɗon, ko votanaaɗo jooɗi, haray kan non élection o ko élection laaɓuɗo. Parce que sago maɓɓe so ɓe golliday e mun ka tigi tigi, il faut que haray ko yimɓe tawata ko jamaa on joƴƴini ɓe. Haray na arduɓe doole, haray kadi na groupe on suɓii ɓen ɗon. Ko fii ɗum ɓe tori yo jamaa on fof aru. Mais ɓe suddi kadi préalable ko ɓeeɗa trio on ko yewti kon. No nani. Mais ɓe jeejude. Ɓeeɗa kadi trio on, eɗen sabbi ko non aroyata. Ko non ɓe wiyoyata. Ko juste anndingol on, ndi leydi men ko leydi jiiɓindi. Ɗe tumbude, tumbe, ko ɓe on tumbondiri ɗo. Ɓe waɗino ɗum plusieurs fois, ça n'a rien abouti. Combien de fois ɓe inde yimɓe ɓe yaha ɓe déposa kayitji? Combien de fois? Gonga ko goɗɗo ko inni wo ko séminaire ɓe jokki. Na dialogue. Parce que artoya kadi à zéro. No yurmi ya, haray Allah faabo en. Ya, haray Allah fawo en jam, moƴƴinana en programme ji ɗin. Haray, si on ndaari, ko yon sendutu, ko yon abonné page an o, Tidiane La Force, o deuxième page an ɗo. E Tidiane La Puissance, si ko ɗum Allah muuyi, haray en tintidi kadi e vidéo ji goo. Haray men haaɓata fii humpitingol on piiji fewndiɗi ɗin. Ɓayru ko non ko mo kala waɗu ko waawi kon. Fii fop no waawira heɓirde information ji. Ɓay information ko maafe ɓanndu. On jaaraama.